Hai. Ov, naaiv duqv mbiungc nyei. Mbuo yietc zungv muoz-doic oc. Ih hnoi yie aengx live stream diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic caux yie mbuo mangc diqv dien oc. Naaiv oc. Yiem zinh naaiv lingh live stream mbuo duqv se zien zien naaiv hiuv duqv. Naaiv mbuo hnoi zuangx gu'maeqc daaih wuov. Mbuo buatc deix gu'maeqc naaiv deix se janx-zei gu'maeqc oc. Janx-zei naaiv ziux diqv dien yie mbuo naaiv lingh dapc tei bun muoz-doic mangc oc. Zinh ndaangc maaih deix mienh muoz wuov meih mbuo oix mangc haic lingh dapc tei nyei. Naaiv ih hnoi yie mbuo daaih zoux lingh, deix lingh dapc tei. Naaiv ziex jangx baac daaih ninh zungv maaih wuom aqv. Mv dangh duih mbiungc hlo nyei, duih mbiungc camv nyei ninh maaih wuom aqv. Naaiv yietc dapc yietc dapc ni oc. Zinh ndaangc mbuo hnyangx wuov norm cun wuov yie mbuo zoux yie zungv ziux nyei aqv. Ih hnoi naaiv yie live stream diqv dien daaih bun mbuo mangc nor. Yiem dorh yie norm Zhiyun Smart Gui daaih. Ninh youc dongz deix nyei. Naaiv gan zeiv naaiv duih mbiungc daaih yie mv nangc oix live stream maah. Gorngv aengx haiz ziangx zuqc mbuo mienh muoz gorngv meih mbuo oix mangc lingh dapc tei nyei nor, zungv buatc duqv lauh haic meih mbuo mv duqv mangc aqv nor. Ih hnoi naaiv yie buatc naaiv lingh maaih wuom daaih buatc yietc dapc yietc dapc nyei. Yie aengx ziux diqv dien daaih bun zuiz taux bun mbuo mienh muoz ziex dauh baeqv mbuo, meih mbuo yiem haaix nyungc guoqv haic meih mbuo oix mangc nyei, yie ziux diqv dien daaih bun meih mbuo mangc. Yie mbuo naaiv zoux lingh se hnangv nor deix. Yie mbuo zuqc hitv yie mbuo gun lingh ziangx, gun daaih. Mienh muoz, meih mbuo buatc yie nyei video muonc nyei nor, meih mbuo siev zengv zanc nor like bieqc oc. Yie mbuo maaih hnyouv deix yie mbuo zoux gong. Naaiv deix, ih hnoi yie mbuo se daaih wuotc lingh ziangx naaiv yietc diuh yietc diuh nyei naaiv, wuotc zengv bun wuom ninh mv caamx nziec. Ninh zaangh duqv jienv wuom, caux zengv naaiv lingh ziangx yie mbuo hnangv nor deix gun, gun nziec daaih, zorngv deix miev daaih opv zengv ninh youc longx nyei. Liuz aqv gun daaih ninh mv nangc siex taux ndin hnoi mbuo ciepv liuz mbiauh, ninh mv siex orqc. Ninh siex mv zuqc mbiauh. Mv zeiz nor mbuo mv gun nor ninh maaih miev camv nyei. Liuz naaiv mbuo nongc nyiu caux porng mbuo gun daaih. Deix yie mbuo naaiv zoux gong kouv nyei haic oc. Yie camv zeiv ziangh hoc yie live stream diqv dien daaih bun mbuo zungv muoz-doic mbuo mangc hnangv lorqc. Dangh yie zungv aengx mingh zoux aqv. Mienh muoz buatc yaauc nyei nor meih mbuo siev zengv duqv, mv duqv coffee zanc nor like bieqc. Yie maaih hnyouv deix yie ziux camv deix bun meih mbuo mangc. Waac gorngv ziux camv zungv maaih ziangh hoc ziux camv lorqc, yie ziux douc baav daaih bun mbuo hiuv duqv yie mbuo naaiv yie mbuo zoux gong nor. Hnangv naaiv hnangv wuov yie mbuo ziux daaih bun mbuo aengx ziex ndau naaiv. Ndau yie mbuo zuangx yangh daaih. Ziux diqv dien daaih bun mienh muoz mangc orqc. Naaiv zinh ndaangc lungh ba'laqc hlorngx cung daaih yie mbuo kungx sorqv wuom. Naaiv maaih zengv ziux gangx. Wuov, meih mbuo mangc. Maaih zengv ziux gangx nyei orqc, nziex taux ndau naaiv. Naaiv lingh dapc tei hnangv nor deix naaiv. Deix deix yangh zungv duqv 20 lengh hnoi aqv. Ndau lingh ziangx mbaang mi'aqv. Yiem ndau nziex ninh mv nangc maaih ndau nyei internet nor ninh mv nangc mbienc. Naaiv lingh ziangx mbaang mingh ni. Ninh hnangv nor deix mbaang youz opv zeiv yangh. Naaiv yie cingx ndau bung mingh ziux diqv dien daaih bun meih mbuo mangc zien deix. Nziex ndau ndoqv nziex zien deix mv bei. Liuz naaiv lingh ziangx mbaang mingh zoux mv benx. Mingh. Guaax mbuo mangc deix naaiv se muoz-doic nyei ninh mbuo kuaaiv lingh daaih, kuaaiv lingh daaih wuov ga'naaiv lingh ziangx mbaang nzengc. Ndau wuov liouc wuov mbaang daaih opv ziex yie mbuo ga'ndiev liouc. Daaih ninh mv nangc kuh zoux. Naaiv yie mbuo nyei yaangh hnangv deix oc. Naaiv, duqv mangc duqv zien. Wifi ninh yaac benx mangc mv benx. Yie hnangv deix livestream daaih ninh zungv, gorngv zungv ninh zungv mv nzueic. Naaiv lorqc, deix se yie mbuo nyei yaangh. Yie mbuo mv jiex naaiv, mv buoqv yaangh se mbuo hnangv deix haaix zengv duqv 40 hnoi. 40 hnoi nyungc se mbuo dorh daaih ciepv, mbuo aengx baeng daaih ciepv. Maaih norm baav dorngx, mv zeiz norm baav, camv norm dorngx mienh muoz ninh mbuo nyei ndiev jorm nyei dorngx nor, ninh mbuo 15 hnoi, 20 hnoi hnangv ninh mbuo kuv dorh daaih ciepv aqv. Yie mbuo naaiv yie mbuo zuqc maaih 40 hnoi. Mv deix se yaangh mbiutc, yaangh mbiutc. Mbuo dorh daaih, hoc daaih mbuo ciepv daaih zuqc hnangv zaang. Naaiv ih zanc mv nangc maaih mienh nongc ngongh aqv. Yie mbuo nongc norm, nongc norm naaiv, norm maaiz naaiv, dorh nor daaih zoux. Se hnangv nor deix hnangv lorqc, ziux mbuo naaiv hnangv. Maaih i jiex nor jai nor, dorh zingv daaih uix. Duqv, yie zungv ziux mbuo naaiv hnangv bun mbuo, ninh mbuo mangc. Dih hnoi yie daaih yie dorh zengv nyei camera daaih yie ziux zien. Deix ih hnoi naaiv yie mv dorh, yie dorh zengv nyei phone daaih hnangv. Dorh zengv nyei phone daaih ninh mv nangc yaauc, yie live stream daaih ninh mv nangc zien. Naaiv weic zuqc zinh ndaangc maaih ziex dauh baeqv mbuo ninh mbuo oix mangc wuov naaiv lingh dapc tei. Ih hnoi yie taux ndor, yie ndor zoux gong yie buatc za'gengh nzueic nyei. Yie aengx ziangh caux ziux daaih dapv zengv naaiv live stream daaih. Hoc daaih yie ca'lengc yie ziux nor yaauc deix. Hnangv zanc yie mbuo cuotv lingh yie aengx ziux. Mv bung maaih yaangh. Ndau buonc yaangh maeng wuov se yie mbuo baeqv mbuo nyei, baeqv a'juoh. Naaiv ni, mbaang duqv hlo haic oc. Duqv, zungv taux ziangh hoc zoux gong aqv. Wuov ndau guaix, ndau guaix meih mv zuqc gun, dangh mbaang horc hnangv nor deix gun aqv. Có nghe không? Gun ndau ga'ndiev hnangv, ndau guaix se gun duqv baac nyei, dangh se wuom liouc daaih se mbaang nzengc aqv. Naaic yie mbuo ziex hnyangx yie mbuo yietc liuz yie mbuo maiv gun deix aqv. Gun guaix se hnangv ndau mv deix naaiv se mbuo gun hnangv, mv buoqv naaiv aengx ndau se maiv zuqc gun aqv. Yie cingx dangh live stream maah. Zorqv daaih an zengv deix sen cauv aqv. Gorngv hnangv nor deix hnangv. Yie mbuo zoux dangh gong. Yie zorqv dien ziangh hoc daaih ziux mbuo naaiv daaih bun mbuo zungv muoz-doic mbuo mangc a'nziaauc, bun meih mbuo hiuv duqv yie mbuo naaiv yie mbuo zoux gong mbuo nor, ciepv lingh, zungv aav lamh taux ziangh hoc loh. Naaiv duqv nzunc nyei oc. Haaix zanc ciepv lingh liuz aqv, mv taux ciepv lingh lorqc, ih hnoi yie dorh zengv yie nyei camera daaih yie ziux yaauc deix. Ih hnoi naaiv livestream bun mbuo mangc dangh weic naaiv lingh dapv tei da'laatc zuqc daaih. Aengx jangx zuqc maaih deix mbuo, mbuo aengx heuc yie ziux deix lingh dapv tei bun meih mbuo mangc, yie ziux daaih hnangv naaiv. Ni meih mbuo ka'naaiv naaiv yietc dapv yietc dapv ni. Da'diuh hnoi mbiauh, mbuo ciepv zengv mbiauh yangh nor ninh aengx gauh fatv nzueic deix. Zeiz nyei, zinh ndaangc yie mbuo wuov zoux, yie mbuo mbom wuom wuov, wuom faaux ndorm wuov se ih zanc zungv hlang deix aqv. Zungv duqv 20 lengh hnoi aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh zungv mienh muoz meih mbuo guangc zengv ziangh hoc mangc yie norm video yie livestream naaiv. Laengz zingh meih mbuo camv-camv nyei. Deix da'nyeic nzunc yie daaih ziux nzueic deix daaih bun meih mbuo mangc.